Debate nacional na Renaissance Convention Center. 22 politico, 11 lider di partido, como tambe 11 otro candidato a debati anochi. Asina aki mira kico ta e vision y comparti cu nos comunidad kico ta bay ta nan planes pa Aruba. Con ta cu e debate? Hopi bon, hopi bon. Ta contento cu nos como ya politiconan ta haya e tipo di plataformanan aki pa nos por comparti pensamento, aunke cu e minuutnan ta corto, pero mi ta kere ta haciele tambe mas ya engaging pa e comunidad. Pa tiki tempo cu nos tin toch, hopi biaha ta importante pa bo trece e feitonan dilanti y no, mi ta sumamente contento con e ta bayendo. Con ta mira, paso, tin atakenan ta sucede pa terenonan politico, ta bisa si un voto pa Futuro, un voto pa MEP, otro MEP ta bisa no, AVP un verlengstuk, bo pone riba Facebook awe mes. E sentimentonan aki bo ta mira den comunidad? Bon, bo sa, esaki ta netamente locual cu nos kier laga los di dje, no? E tipo di campaña aki ta wordo hiba pa eigenlijk kibra e credibilidad di Partido Futuro, cual no ta bay logra. Nos tur sa cu e movecion aki di locual cu Futuro bin cune ta e realidad representando pensamento di hopi hende eyfo cu ta cansa di e mesun tipo di campaña, e mesun tipo di politica, manera cu nos ta yama e politica di custumber. Partido Futuro na ningun momento tin ningun intencion na e momento aki fiha ni pa traha cu un partido AVP ni pa traha cu un partido MEP. Y mi tambe tin otro lider hoben di HTC, Gilbert, con e debate ta bayendo? Bon nochi, bon nochi. E ta bayendo super bon na unda cu HTC semper ta para firme den locual cu e ta kere, cu awor ta e momento pa e berdadnan sali na cla, vooral cu cierto politiconan no ta duna bek e contesta bek, pasobra nan sa cu locual HTC ta trece dilanti ta e berdad. Anto e nan ta na unda bo por a mira como a usa e comodi, aki nan ta pa simplemente demostra cu locual cu HTC sa cu ta bes ta pasando cu nos tin cu coregi na Aruba. Ma mira boso ta hopi entusiasma pa haci contesta pregunta, pero na final nan no echt yama boso masha. Locual mi ta kere cu ta haci e debate aki interesante ta cu tur partidonan por a duna nan pensamento, pero pa nos locual ta resalta ta cu AVP ta e unico partido cu realmente ta enfocando ariba locual mas e comunidad aki mester. E pobresa grandi den pais ta pidi pa un compensacion, un ahuste, caminda cu gobierno ta bay hunga un rol hopi importante den sostene e poder di compra di nos pensionadonan, di esnan cu un salario minimal, di esnan cu ta biba na margen di e bestaansminimum. Y awe nochi ta hopi cla cu ora ora haci e pregunta ey ta AVP so ta tin un contesta cu aumento di e reparatietoeslag ta bay ta e solucion pa e momento aki di e problema di poder di compra y otronan a keda rond di dje, pero no ta tin un solucion concreto como ta resolve e problema di mas grandi cu pais tin awo, cu ta e poder di compra. Awor, Minister President, con a bay cu e debate? Con e ta bayendo? E ta bayendo bon. Mi ta kere cu e ta un bon oportunidad pa partidonan trece nan punto di bista dilanti. Ami ta siña hopi di debatenan pasobra e un chance pa scucha e partidonan cu sa defende nan punto di bista. Mi kier felicita Vota Pa Ken, e full e organisacion pa pa organisa esaki. Esun di Camara di Comercio tambe tabata bon, tambe ta un bon oportunidad pa bo intercambia. Esun di San Nicolas Business Association tambe. No, mi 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 ta ami ta hay un debate semper hopi bon, hopi importante y esakinan ta bayendo hopi bon. Un biaha ta bisa mes president no sa e contesta, esey ta berdad? Ami sa tur contesta, Marco. E problema ta cu no ta tur ora mi por comparti informacion cu mi tin. Corda cu mi ta e minister encarga cu siguridad nacional, cu cosnan asina, y no ta tur ora mi por comparti tur informacion. Pero si, mi sa kico mi ta papiando di dje, si. Evelyn si sa? Si, claro. Mi ta sinti cu el a bay super bon. Mi kier a yama Gabriela. Gabriela, si Gabriela tambe por bin hunto cu mi. Na cuminsamento, Gabriela, mi kier duna un elogio grandi, pasobra Gabriela ta un hoben cu a dicidi di tuma e reto pa bay den politica. Awe por ta e por a pega un rato, pero su curason grandi pa a tuma e decision na momento cu hopi otro hende no ta drenta den e ring, ta para pafo critica. E ta un di nan, un di e diesinconan banda di mi riba partido cu semper a para y ta para pa e pa e programa cu nos tin y pa e plan cu nos tin e momentonan aki. Pa mi ta un honor pa e tabata asina sencillo y y a haci tur su best awe. Pa mi bo ta orguyoso y mi ta sigur pa hopi hende mas tambe. Contento cu e preguntanan cu awor a haci. Mi ta contento tambe con nos como plataforma contesta e preguntanan. Claro, den tur debate bo ta bay heba momentonan di sensacion of preguntanan cu ta wor haci of contestanan cu ta wor duna. Pero mi ta kere. Ya, generalmente pueblo por a haya un bon indikashon di kua e partidonan ta para riba sierto puntonan. Sinti ku tur e partidonan a kontestá e preguntanan verídikamente? No, mi ta kere tabata tin hopi hende ku a representá nan partido ku òf a skohe di no kontestá òf a skohe di trese otro tipo di storianan largo pa kubri ku nan no por kontestá e pregunta. Dus, m'a hasi falta si di mas kontenido for di sierto polítikonan awenochi. Bon, mi tin ku bisa ta un anochi ku shete tanda. Y caminda cu ya ta tin diferente topico mi ta kere hopi importante pa pais Aruba. Ya un a haya mas chens cu otro pa profila pa duna contesta splica kico lo haci. E momentonan cu nos tin oportunidad pa trata na splica kico ta e cosnan cu no solamente mas ta bay haci pero tambe pinta e situacion actual realistico cu tin na Aruba y bisa tambe con nos ta kere cu lo por solucione. Alabes mi ke bisa cu nos programa di partido a sali. E ta un programa práktiko, realístiko i teniendo kuenta ku loke realmente Aruba tin mester. Sinti ku tur hende kontestá e pregunta òf nan tabata manera bai bin? No semper, ta esun dje kosnan ku nos ta òf polítikonan ta gusta hasi ta e kontes duna e kontesta ku nan kier. Nos no ta tur pregunta keda kontestá, pero e importante ta ku e tópikonan importante pa pueblo di Aruba a ser tresí dilanti. Sea ta medio ambiente, pobresa, Finanzas, economia, mi ta sinti cu nos a haya un cobertura amplio di e topiconan relevante pa pueblo di Aruba. Ta sinti cu e debate aki bay miho cu esun di Camara di Comercio? Absolutamente, nos a tin e mesun experiencia eleccion pasa. Un dje curiosidadnan ta cu nos a wak partidonan bolbe haci promesanan. Na 2017, por ehempel, pa reforma e leynan electoral, ora m'a bin camiendo tur ta ta keto. Nos a wak partidonan awenochi bisa cu nan ta pro legalisacion di esnan indocumentá. Pero un par di luna pasá mi ta tin emoshoná a vota kontra. Dus mi ta kere ta ègt momento pa pueblo usa e informashon ki i tèst e kredibilidat dje lidernan. Akshon 21 ta kla pa bai den koalishon? Akshon 21 semper ta habrí pa bai den koalishon, realmente riba nos puntonan di partido, obviamente riba nos prinsipionan. Nos ta para pa e Rijkswet, esei ta un deal breaker i nos no lo sostené un gobièrnu di mas di shete minister. Esei ta e dos deal breakersnan. Don Ricardo Cruz di Red, konta nos, bo sta kla pa legalisashon? No ta anos mester ta kla pa legalisashon. Manera ku Makabi bisa riba stage, shete aña pasá niun hende no a hari ora otro partido polítikonan práktikamente tur ta ta papia di legalisashon pa pilar ekonómiko. Tres aña pasá tampoko ora minister president despues ku bankonan a bis'é ken por i Raiz tambe a kore kampaña ku legalisashon. Es mas tur partido ku eksepshon di Curpa. Awe nochi mi persona ta e úniko para ketu bai pa un pilar ekonómiko i tin un públiko ku ta hari ora mi ta papia. Laga mi bisa esaki, Tin 150 miyon planeá di surplus pa otro aña. Splika mi abo di unda e 150 miyon aki ta bai bin, òf mihó bisa laga mi splika bo. Atrobe ta belasting ta bai chupa di bo sanger pa krea e 150 miyon aki. Ta para riba stage pretendé ku ta bai baha belasting i subi salario i kubri ele ku kiko? Esakinan ta mentiranan polítiko ku ta tuma lugá kada biaha atrobe i pueblo ta kai den trampa. Esei ta pues un poko di e perspektivanan aki durante debate nashonal. Den transkurso di e dianan venidero lo tin dos otro debate, debate di Women Empowerment komo tambe debate di iglesianan kristian. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora. Elekshon ta nos!